Bonjour les amis, bienvenue sur Next Generation. Il y a peu de temps, je vous ai présenté le Rat Bretagne, notamment dans Adagio, superbe chanson. Et aujourd'hui, nous allons l'écouter dans une chanson qui a été spécialement écrite pour elle. Il s'appelle After the Rain. Cette chanson est sortie en septembre dernier, tout simplement. Et je vous propose de l'écouter maintenant. Alors, désolé là pour le soleil là, qui va et qui vient, donc la lumière est un peu bizarre. Je vous ai mis les paroles en français. The clouds are dark, the storm is real. I've tried to find way I feel, but sometimes life can just pour down on you. But you calm the wind and ease my fears. You wash away all my tears and soften. Voilà, Laura Bretagne, magnifique chanson, magnifique voix.
et puis une très belle interprétation. Voilà. Une très belle interprétation. Alors, je vous ai mis les sous-titres en français, générés par YouTube. Alors, il y a quelques manques et c'est pas toujours parfait. D'ailleurs, à ce propos, sachez que dans mes vidéos que je publie, vous pouvez accéder aux sous-titres corrigés. C'est-à-dire que je reprends tous mes sous-titres pour qu'ils soient compris du plus grand nombre d'entre vous. Donc, n'hésitez pas à cliquer sur les sous-titres hein, pour suivre ce que je dis si vous n'êtes pas francophone, tout simplement. Voilà. Alors oui, cette magnifique chanson qui parle, eh bien, après la pluie vient le beau temps, et c'est une ritournelle éternelle, on va dire. Hein. Et c'est ce qu'on souhaite toujours à quelqu'un qui a de la peine, qu'après avoir traversé la tempête, enfin, l'espoir renaît et le bonheur revient. Voilà. C'est ce que on souhaite évidemment à Laura Bretagne, qui j'espère n'a pas traversé trop de tempêtes. Mais bon, voilà, ça fait partie de la vie. Et en tout cas, on lui souhaite vraiment de continuer sa carrière qui est tellement bien partie. Et puis, bah, évidemment, je vous souhaite également à vous-même aussi, comme ça, pour ceux qui aujourd'hui seraient dans la peine, de pouvoir un jour revoir le soleil briller au-dessus de votre tête, comme le soleil aujourd'hui, là, qui va et qui vient. Bon, j'habite en Normandie, en France, et après avoir eu un été magnifique, eh bien là, la pluie revient. C'est bien d'ailleurs. La Normandie est réputée pour ses paysages verdoyants. Il nous faut absolument de la pluie. Enfin voilà, ça c'était un petit aparté. Je reviens sur Laura, qui nous éblouit toujours. Et puis alors, là en plus, c'est une chanson originale. Elle chante des airs, des grands airs, hein, lyriques, d'opéra. Mais c'est bien aussi qu'elle fasse comme ça ce qu'on appelle du crossover. Il lui faut des chansons à elle, un répertoire à elle, parce que, à moins de faire une carrière, on va dire, uniquement dans le monde de l'opéra, c'est toujours un peu compliqué. Donc, non, c'est bien qu'elle élargisse son répertoire et qu'elle nous enchante avec des morceaux de musique et des chansons composées par des gens talentueux. Parce que, avec une artiste comme Laura qui est talentueuse, il faut des musiciens, des compositeurs talentueux. Voilà. Alors, Laura, on lui souhaite tout le bonheur du monde et à vous-même également. À bientôt pour une prochaine vidéo. N'oubliez pas de vous abonner si ce n'est pas fait. Au revoir.